Ya, Kang Mas Encis di seluruh panjuru nagari. Pada kesempatan kali ini saya mau share cara ganti seal kit master kopling atas punya Ragasa. Kol diesel Ragasa. Fuso. Ya, kita basahi dulu. Dengan minyak rem ya pada silnya. Kita masukkan ya posisi per di dalam. Terus kita kancing senap ring. Kita balik. Cek ulang. Balik. Ya, ini posisi per di dalam jisim bekas ya, ya yang per ini di dalam, terus ini yang ada piston ini di luar ya, piston berikut silnya ini. Terus kita kancing dengan snap ring jelas. Kita setel di lever pedal koplingnya ya. Lama dulu biar nanti di setel untuk menyesuaikan ketinggian pedal kopling, enak ya, lancar diputar. Wis lener Mas ya. Jadi kita untuk setel level ketinggian pedal ya. Kalau cetek po rodok jeru enak ya kita setelnya. Udah, saatnya kita pasang masternya pada bracketnya atau pada dudukan pedal koplingnya. Kadang yang membuat bimbang ini ya, beli sealnya baru tapi dapat second. Marke Mas. Goblok. Ya, wis ngene iki ya lur. Wis pokoke dipasang oleh garek ngangini lur. Demikian sedikit share tentang cara penggantian seal kit master kopling atas punya Paul Diesel Ragasa ya. Semoga sedikit hari ini bermanfaat. Salam sukses di Berlover. Salam sehat selalu. Sampai jumpa lagi.